¿Sabías que las lavadoras LG Smart Inverter te ofrecen un mejor lavado gracias a su sistema Turbo Drum, el cual permite que la tina gire en direcciones contrarias para mayor eficiencia? Además, en el fondo encuentras los tres pulsadores Tree Plus Punch, los cuales generan diferentes movimientos como rotación, oscilación y balanceo para un mejor tallado. Y eso no es todo, sus cascadas laterales chocan directamente con la ropa para que el jabón penetre de una mejor manera. Así que no esperes más y conoce las nuevas lavadoras LG Smart Inverter.